TV. Mũsyaĩĩsya, nĩ na wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa. Nĩ ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, vala tũkũmbanĩsye maũvoo me kĩvathũkany'o kũkonĩa ateti kũendeea na ũminũkĩlĩĩlya ndambũka sya kwĩkũnĩa maleve. Kwĩlilikanwa kana mũthenya ũũ, kana mũthenya wa mũthya wa kwĩkũnĩa maleve nĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ. Nĩ ũthokya tũkwatĩanĩe ĩmwe nginya mũthya wa kĩlungu. Katamba kũnengeleelya ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka kũtwaĩĩsya ndambũka Makueni kũkũnĩa maleve ateti ma kyama kyake kya Wiper na ala ma Azimio Oka. Ngwatanĩo ya Kenya Kwanza kũtambũka kaunti ya Laikipia, nayo Azimio Oka ĩyamba kĩsese mũsyĩnĩ wa Mombasa. Mũaanĩko kũendeea ũkũsĩĩwa katĩ wa maminista na mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto kũkonĩa ũnyuvani. Na ovisaa mũnene wa IEBC kaunti ya Makueni kũelesya ũndũ meyũmbanĩsye ũnyuvani. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũkethya na naũthokya, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalũlĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaumbũla kana kwĩ ũnĩ akeethĩwa ayũmbanĩsya aatĩĩi ma ngwatanĩo ya Azimio Oka lelũnĩ wa Eastern Bypass na kũtembea na maaũ nginya kĩwanzanĩ kya Kasarani mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala ngwatanĩo ĩĩ kwĩthĩwa na ũmbano wa mũthya wa kwĩkũnĩa maleve. Aineena kĩwanzanĩ kya Ũnoa mũsyĩnĩ wa Wote, kaunti ya Makueni, Kalonzo nĩwaweta kana kũu nĩ kwonany'a kana nĩmeyũmbanĩtye kwosa ũtongoi wa Kenya ũnyuvaninĩ wa wakelĩ, vala ĩngĩ wakũlya akũni ma kula kauntinĩ ĩsu ya Makueni makwate mbau ateti ma kyama kyake kya Wiper. Caleb Kyalo na maũvoo aa. Mĩthenya ĩtatũ ĩtialĩtye ũsakũani wa nzĩsye, ndongoi nene vaa Ũkambanĩ na ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩwetha na ũmbano wa mũthya kaunti ya Makueni wa kĩũteti. Kalonzo na ũla eatĩanĩe na nguthu ya Wiper akĩmũkũnĩa maleve Raila Amolo Odinga, nĩwenda mbaĩ ya Mũkamba kwĩyumĩlya kwa wingĩ ũsakũaninĩ ũũ na vala wanengane ũkany'o ĩũlũ wa ũng'ei wa kura. Na basi, wengine wanasema tuwe na uchaguzi wa amani. Amani, na mimi mnajua ni mpenda amani zaidi. Maisha yangu yote nimejaribu kusaidia nchi yetu iwe na amani, lakini nimegundua amani inatokana na kufanya haki. Hatutaki tena kura ya wizi, na wale ambao walikuwa mna mipango ya kuleta sijui watu kutoka Venezuela, sijui Smartmatic, hata kama ndio watakuwa kule, wajue Kenya iko macho safari hii. Na hapa nikizungumza, kura ya maoni imeonyesha Raila tayari amepita 50%. Nilikuja hapa ni basi niwasihi kwa kauli moja, nimesikia hata mna firimbi. Hebu tuinue mkono, tuseme sisi tutapiga kura kama ambavyo hatujapiga tena baadaye. Wangapi watampigia Raila Amolo Odinga? Kavindanĩ kau, Kalonzo nĩwathoosya mũkiti wa kĩvĩla kya kĩlio mbunge kya Kibwezi ũthũĩlonĩ wa syũa na kyama kya Maendeleo Chap Chap, ECOMAS Mwengi wa Mutuse, na vala wenda ene nthĩ mamũkũnĩe kula, akĩmũweta ta ũkwĩtha ndatonyolela nguthunĩ ya Wiper ũsakũani ũũ wathela. Ũũ nĩ ũndũ wooka na ĩtĩsya ĩkĩlilikana kana Mwengi ethĩĩtwe akĩmũkũnĩa maleve Patrick Mo Mũsimba, ũla nĩ mũkiti wa kĩvĩla kya ũgavana, na yu vatialĩte mĩthenya ĩtatũ ũsakũani wa nzĩsye nĩwalũa ũta na kũtonyolela nguthunĩ ya Wiper, O na kũtw'ĩka ndanaweta kana nũkũmũkwata mbau Mutula Kilonzo Junior wa Wiper nthĩnĩ wa kũkitĩa ũngavana. Suruali, anakuwa suruali ya Kalonzo. Ndio namna hiyo. Anakuwa suruali ya Kalonzo. Na atakuwa sawa sawa. Huyu kijana is also an advocate. And if you play with Junior and Manzo, mtaokoa Makueni. Lakini tũikwenda andũ maume na ti amwe makwasye makwenda president ta Kalonzo. O ĩngĩ, ndongoi ĩno ya kyama kya Wiper nĩyendekethya ene nthĩ kũsakũa ateti onthe mala maumĩte kyamanĩ kĩĩ kuma kĩvĩlanĩ kya MCA kũthi kũvika ũngavana. Mwanyuvĩa mũjumbe, Susan, wĩthĩa mwambĩkĩa suluali ya mũvuto ona ya nthĩnĩ. Sisi wana Makueni ndio tutachunga kura za Raila Amolo Odinga. Sisi ndio tutapiga firimbi ile nyingi sana. Motata. Kuya kura sya Raila. Motata. Wiper, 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 Wiper. Kĩu nĩ kwonany'a atĩ kuna kura mba kwa Wiper. Ujumbe wa kina mama ndio huu. Hakuna makasiriko wa mama Makueni tena, ya kwamba kutokea leo mpaka tarehe 6, wewe bembeleza mzee, mwite baby, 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 mpaka siku hiyo tarehe 9 akapige kura bila kutambua. Nĩwathana kũtongoesya ene nthĩ na maaũ kuma Ilovi ya umĩlonĩ wa sua mũthenyanĩ wa Wathanthatũ kũthi kũlika kĩwanza kĩnene kya Kasarani, na vala ngwatanĩo ya Azimio One Kenya ĩkwĩtha na ũmbano wa mũthya wa kĩũteti ũsakũani ũtanamba kwambĩĩsya. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩ ripoti ya kuma vaa Wote, kaũntĩ ya Makueni. Nyie nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Mũtongoi wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza na ĩngĩ mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩwatongoesya atongoi angĩ ngwatanĩonĩ ĩĩ nthĩnĩ wa ndambũka ya kwĩkũnĩa maleve mũsyĩnĩ wa Nanyuki, kaũntĩ ya Laikipia. Aineena, Ruto nĩwakũlya ene nthĩ meyumĩlye kwa wingĩ na kũkũnĩa kula silikalĩ ya Kenya Kwanza, aiweta kana nĩyo yĩna mũvango mũseo wa kũkĩlya aĩmi na kũnenga amũika mawĩa. Kennedy Mũlinge na livoti ĩĩ. Mũthenya ũmwe mbee wa kũvingwa kwa ĩvinda ateti kwĩkũnĩa maleve wandanĩ, na yĩla ũvingwa Wathanthatũ wa kyumwanĩ kĩĩ, mũnini wa mũsumbĩ William Ruto nĩwatũnga kampeini syake kũsyĩma kula ĩlembetanĩ ya Kĩĩmanĩ, na ĩla ĩ mĩvangonĩ yake ũndũ wa kũsinda kĩvĩla kya ũpresident wa nthĩ ya Kenya. Ndambũkanĩ ĩĩ, Ruto aenda mũvea wa ũseseei kũlikĩla katĩ na kũũngamya maũndũ ala maendee ĩlembetanĩ ya Rift Valley, na ala ũkũweta ta matonya kũthothea nduthĩ vaa Kenya. The goings on with the county commissioner in this Nakuru, with the county commissioner in Uasin Gishu, with the county commissioner in Trans Nzoia, and the regional commissioner here, they are orchestrating conflict among citizens in this country. Yet, Mr. President, you know very well they are doing this. I am asking you, my brother, respectfully, please, do not allow this country to go the wrong way. Let the security agencies protect the property, the lives, and the interests of all Kenyans. Vala Ruto wĩweta asindani make ta mekwĩka kĩĩ nũndũ wa kũkosa agenda, wenda makivũ, anini moo na athũkũmi ma silikalĩ kwĩka kũtũmĩka kũsukumĩa agenda ya mũlengo ũmwe wa kĩũteti vaa Kenya. Mara wanataka kupanga machief, mara wanataka kupanga sijui pamphlets, mara wanataka kupiganisha Wakenya. Mimi nataka niwaambie Wakenya mahali popote walipo, imebaki masiku mbili tatu, mvumilie. Hii mambo hawa jamaa wanajaribu, msikubali. Hata na nyinyi machief, msikubali kutumiwa kuvuruga uchaguzi wa taifa letu la Kenya. Mũkiti ũũ ũsumbĩ ungu wa kyama kya UDA wĩweta ngwatanĩo yake ya Kenya Kwanza ta yĩ na agenda na ĩtonya kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle vaa Kenya. Tutatengeneza Kenya ambayo itafaa Mkenya yeyote. Wale mko kwa masacco, wale mko kwa cooperative, wale mko kwa vikundi, muanze kujipanga, kwa sababu pesa ya Hustler Fund tutaitayarisha mapema mapema, muanze kufanya biashara zenu. Wakulima, mimi nataka muanze kujipanga, kwa sababu tutawapatia mbolea ya shilingi 2,500. Tutawapangia soko, tutaondoa mabrokers, tutaondoa macartel, ili kila mkulima aweze kuweka pesa mfukoni kutumia kilimo, na nyinyi Wakenya mjipange, kwa sababu tutapunguza gharama ya maisha, tuwe na taifa ambayo inawafaa Wakenya wote. Na hapa mlimani mnasemaje? Ũndũ na ũla waweta mũsindani wake wa ngwatanĩo ya Azimio oka Raila Odinga ta ũte na ũtonyi wa kwĩka. Wewe ni puppet, wewe ni project ya wale watu ambao wameteka nyara nchi hii. Wewe hauwezi kusimamia haki ya Wakenya kwa sababu wale wamekusponsor ni watu ambao ni wa ubinafsi, hawana haja na Mkenya wa kawaida, wako na haja na mambo yao ya ubinafsi. Wacha kuwadanganya Wakenya ya kwamba unaweza kusimamia haki zao. Wewe kwa sababu ni kibaraka ya wale, utakuja kufanyia kazi wale, wananchi wa Kenya watapotea. Huyu jamaa ambaye anasema bodaboda ni takataka anaweza kusimamia watu wadogo? Huyu ambaye anatuambia atafunga biashara ya mtumba anaweza kusimamia watu wa Kenya? Huyo kitendawili aende nyumbani, asiende nyumbani? Ken Mulinge, Mũtongoi TV. Mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga na mũnini wake masembanĩ ma kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ Martha Karua nĩmatongoesya ngwatanĩo ya Azimio Oka kauntinĩ ya Lamu, Kilifi na kũmina na ũmbano wa kĩũteti kĩwanzanĩ kya Tononoka kauntinĩ ya Mombasa. Aineena, Raila nĩwaweta kana wakelĩ ũkĩte nũkũvikĩĩa kũmwony'a kĩtoo mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto, aiweta kana nĩmekũsinda na kũlika ũtongoinĩ vala methĩwa mayũkitana na ũlũsani ũla waweta ta wĩkinyĩĩte mũno vaa nthĩ ya Kenya. Angelina Musee na maũvoo aa. Nĩ ndambũka ĩla yambĩĩswe kauntinĩ ya Lamu, vala Raila Odinga na mũnini wake masembanĩ ma kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ Martha Karua matoesya mbũmbano kĩvathũkany'o na ĩtina ũmbano ũmwe kauntinĩ ya Kilifi na kũminĩa ũteti woo kĩwanzanĩ kya Tononoka vaa kauntinĩ ya Mombasa. Ndugu, kitambulisho ni sasa ni kura mnazo. Raila Odinga nĩwaweta kana kyumwanĩ kyũkĩte nũkũvikĩĩa kũmwony'a mũnini wa mũsumbĩ William Ruto na ngwatanĩo yake ya Kenya Kwanza kĩtoo. Aweta kana akamũsinda ũnyuvaninĩ mũnene. Sasa, jamaa ambaye kila mara amezoea kunitusi, yule kijana amenitusi mara mingi zaidi. Sasa leo niambia yeye kwamba tarehe 9 wiki ijayo tutashika na yeye moja kwa moja. Ruto, simama pale, baba asimame hapa, tushikane mkono, tumenyane, tuone nani atashinda. Vijana, mko tayari? Raila na Karua nĩmawete kana malika ũtongoinĩ makavikĩĩa kũkitana na ũlũsani na ũla wĩkinyĩte mũno vaa nthĩ ya Kenya. Ufisadi, ufisadi. Tarehe 9 wiki ijayo tunataka kuanza kunyonga ufisadi. Nchi yetu imo hatarini kubwa. Iko karibu kumezwa na makateli ya ufisadi. Tafadhali, ebu sote tuweke kura zetu kwa Azimio la Umoja tuweze kukomboa nchi yetu. Ĩngĩ Karua nĩwenda ene nthĩ mavikĩe kũnyuva ndongoi ila syĩ na ndaĩa na rekodi nzeo, vala wamũtũla mũtĩ mũnini wa mũsumbĩ William Ruto kwa kũlea kũmũnenga ndaĩa mũsumbĩ Uhuru Kenyatta. Tukumbuke ya kwamba wale wanauza matusi na sio sera, hao si watu wataweza kukomboa nchi yetu. Tujue iko wale hawawezi hata heshimu wale ni wakubwa wao. Kama mtu ni naibu wa rais, ukimtusi rais na we unataka kiti ya urais, nani atakuheshimu ukiwa rais? Ndongoi ila syatianĩe na Raila evo ngavana wa kaunti ya Kitui Charity Kaluki Ngilu, ngavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho, na mũandĩki wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma athũkũmi COTU Francis Atwoli nĩmaweta kana Raila Odinga nowe ũkũvikĩa kwovosya nthĩ ĩno kumana na ũtongoi ũtaĩlĩte na kũete maendeeo vala mooneka maivũthĩĩsya vanene ngwatanĩo ya Kenya Kwanza. Huko Sugoi, huko Uasin Gishu, muambie wakate miti, wakate miti, wakate miti. Asante sana. New policy ni hawacheki na kazi na hawachezi. Hawacheki na... Sasa mnataka viongozi kama hawa au mnataka hawa wa kucheza? Tunataka viongozi kama hawa wawili. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ivathũkany'o kũkonia we nũũ ũla ũkũneena ũw'o ĩũlũ wa kĩanda kya athũkũmi ma silikalĩ maũndũnĩ ma ũnyuvani no iendeee kwĩkinyĩa vatialĩte mĩthenya ĩtatũ yoka ũnyuvani mũnene ũtwaĩĩw'e. Ũmũnthĩ, maminista Fred Matiang'i wa ũseseei wa nthĩnĩ na Monica Juma wa mwaki nĩmatũla mũtĩ mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto na anyanyae make ma ngwatanĩo ya Kenya Kwanza kumanwa na maũneeni moo kwĩoo vala manakanisye mĩvea ya silikalĩ ĩũlũ wa kũtũmĩka nthĩnĩ wa kũvalaany'a ĩseso ya ũnyuvani mbee, kavindanĩ na ĩtina wa ũnyuvani mũnene wa wakelĩ ũkĩte. Benjamin Mwaka nũkũelesya mbeange. Maminista Fred Matiang'i wa ũseseĩ wa nthĩnĩ na mwandu, Monica Juma wa mwaki na lato nĩmakũlya mũnini wa President Doctor William Ruto na ateti mũlengonĩ wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza kũeka kũany'a ene nthĩ na nzeke maũneeninĩ amwe moo kambeininĩ ii siendeesya ũteti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Ĩoo, mũnini wa President William Ruto nũnawetie Matiang'i nĩwe ũtongoesye ĩseso yĩna kĩvindu ya kũmavwavwany'a makivu na maovisa angĩ ma ũtongoi wa ivalo kwa kũmalasimĩthya mekony'e na mawalany'o ma kĩmbithĩ ma kũvuluka umĩlu, ũtheu na wĩananu ũnyuvaninĩ ũũ mũnene wa wakelĩ ũkĩte. The current recruitment by chiefs of people around polling stations so that they can facilitate the bribery and the undermining and the sabotage of the constitution must stop. Na ũmũnthĩ, Matiang'i e mwamba na mũnene wa volisi Hilary Mutyambai makomanĩte na maovisa ma ndeve ya ĩũlũ maũndũnĩ ma mũuo kĩmanyĩsyonĩ kya mavundĩsyo kya maovisa ma AP Embakasi vaa mũsyĩ Nairobi. Nĩmaweta vayĩ na mbũmbano itwaĩw'e sya kũlulutĩkya makivu maũndũnĩ ma kũvulũka mawĩyũmbanĩsyo ma ũnyuvani. How can you honestly make claims like those against senior administrators, just sweeping claims that you cannot substantiate, you are not able to prove that these people are having night meetings, they are moving around and so on and so forth? Minista Fred Matiang'i ĩngĩ nĩwaweta nĩ mĩvango na wendi wa silikalĩ ũnyuvaninĩ ũũ mũnene ũkĩte ũtwaĩw'e kwa mũuo, na yu enda ene nthĩ mavũthĩĩsye maũneeni ma Ruto ala waweta mena kĩeleelo kya kũvũthĩĩsya ũthũkũmi wa mĩvĩa ya silikalĩ ta ũla wa volisi. The government has not mobilized any public servants to campaign for anybody. Period. Chiefs and assistant chiefs have not been mobilized or instructed to campaign for anyone. O kavindanĩ kau, nthĩnĩ wa kĩkalo kĩngĩ na andĩki ma maũvoo, nake minista mũvĩanĩ wa mwaki na lato energy mwandu Monica Juma nĩwaweta maofisa mũvĩanĩ ũũ mayĩsa ĩthukĩĩsya maũneeni ma kwelũkya ene nthĩ kuma kwa amwe ma maofisa nene silikalĩnĩ ya oyu. Ĩoo, Ruto anakanisye maofisa anene ma kambuni wa kũnyaĩĩkya mwaki wa sitima KPLC maikakengeke kũtilĩla ene nthĩ sitima mũthenyanĩ wa kũkũna kula na ĩtina wa ũnyuvani. So we are well aware of this role. It is something we are taking seriously, like any other role, yeah? And frankly, nobody needs to be reminded. So there should not be any worries. We are not going to shut down the internet. We are not going to interfere with social media and so on. Why would we do that? Kenya has come of age. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea mwandĩki witũ Benjamin Mwaka, na ĩndĩ kĩla tũũkũlya Akenya onthe nĩtũĩkĩĩthye kana nĩtwatwaĩĩsya ũnyuvani wĩ na mũuo wa kelĩ tũendete. Twamba ũthyũmũa vanini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Nyie nĩtawa Caleb Mutiso wa Mule. Nĩĩtye kĩvĩla kya MP Machakos Town Constituency. Nĩngũũvoya kura yaku ũnenge matukũ 9 mwei wa 8, tũete ũalyũku wa ũtongoi vaa Masakũ. Witũ nĩ Kalama, na kula yakwa ngakũnĩa Caleb atw'ĩke MP witũ. Kwa masyĩtwa nĩtawa Christine Nthenya, nĩ mwĩkali wa kĩĩma kĩmwe. Kula yakwa ya MP ngakũnĩa Caleb nĩ kenda tũthũkũme nesa mbee wa ũndũ tũthũkũmĩtwe. Kwa masyĩtwa nĩtawa Shadrack Lumumba Mũnyao kuma Mũmbũnĩ. Kula ya MP yakwa ngakũnĩa Caleb Mutiso Mule. Kwa masyĩtwa nĩ Albanus Musyoka, kuma Kola. Na kula yakwa ya MP nganenge Caleb Mule, nũndũ twamũsyaanĩsya na ala angĩ, nĩwe ũtonya. Kwa masyĩtwa nĩtawa Caroline Mwende, numĩte o vaa Mua. Kula yakwa ya MP nĩnenga Caleb Mule, nũndũ nĩwe ũtonya kũete change Machakos Town. Twenda change. Twenda change. Ndugu wa Kenya, nawaomba kwa unyenyekevu na kwa heshima, kwa sababu muda wa kupiga kura umewadia. Tarehe 9 mwezi wa 8, mkifika kwenye vituo vya kupigia kura, naomba kura zenu kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Hustler ndio wetu, ndio wetu, ndio wetu. Hustler ndio wetu, ndio wetu, ndio wetu huyu. Kambuni wa Rhino Mabati Factory Limited nĩũendee ũtatĩthya ũndũ vatonyeka kũĩkĩĩthya ndoto yaku nĩyanĩĩa. Nĩtũseũvasya mavati kwĩanana na wendi waku, vala ũtonya kũia kĩlungu kya 25 ĩũlũ wa 100 kya mbesa syaku. Nĩtũseũvasya langi, ũasa na ũthanthau kwĩanana na wendi waku. Tanĩa ũthũkũmi witũ wa kĩwango kya ĩũlũ, ta kũĩkĩĩthya nĩtwakũvikĩsya mavati aa kwa mĩtũkĩ mũsyĩ kwaku vate kũĩva kĩndũ. Twĩ na mĩthemba kĩvathũkany'o ya mavati ta Brit Tile, Jamii Tile, Roman Jamii Tile, Box Jamii Tile, Germania Tile, na oyu twĩ na Espana Tile, ĩla ĩkwendeesya o mũno. Rhino Mabati twĩ Kitengela lelũnĩ wa Namanga. Oyu twĩ na mũtalatala wa kũĩva o mbola na ũyĩendeea kwaka. O ĩngĩ no wĩtye oda yaku kwĩ ũmũnthĩ kwĩsĩla mũtandao witũ wa Facebook, ũla nĩ Rhino Mabati. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0729628199, kana 0795291816. Ndũkasyoke ĩngĩ kũkita na nyeki, mbũi no yũke ĩkaya kĩala kyaku. Rhino Mabati Factory Limited, twĩyake na mavati maitũ. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, twende na kũmanyĩthya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA na mũteti wa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Masakũ, Johnson Muthama, nĩwatũla mũtĩ amwe ma atongoi ala ũkũweta ta meũmũkita kĩũteti na kũmũvĩngĩĩsa ndakasakũwe ta ngavana ũnyuvaninĩ tũendete. Muthama eweta kana ngavana wa Masakũ, Doctor Alfred Mutua, athengeeie vakuvĩ na mũnini wa mũsumbĩ William Ruto nĩ kana kwananga ũteti wake na kana evĩngĩĩsa nũndũ ena mũvango mũseo wa kũtetea mbaĩ ya Mũkamba. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Mwa kyalo kya ateti kwĩkũnĩa maleve ũitũngĩ wa mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA nĩũendee na ũthoosya sila syake vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ. Muthama aiweta kana ve atongoi anene silikalĩnĩ maendee na mũsiĩa kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana wa kaũndĩ ya Masakũ na kũĩkĩĩthya kana nĩwaeka ũtetea mbaĩ ĩno na wendeesa ũkomoleela e mũsakũe na te mũsakũe. Kwekũlye, nĩkĩ Kĩamba ekuwa nĩ system? Nũndũ serikali nĩyĩsĩ ki nalika Masakũ, sio Machakos peke yake, nitazuia mali ya Ukambani, haitaweza kutoka hata era moja kuma Makueni ũkivika Kitui. Nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwongela kana ndeto imwe sya ateti iyĩsa ũvĩtũka mwene nthĩ na ũla nĩ mũkũni wa kura. Na ĩndĩ ũsũngĩo wa mũthya ũkethĩwa wa kelĩ wa kyumwa kyũkĩte, na we ena ũĩkĩĩku kana akasakũwa ta ngavana wa kaũndĩ ĩno ya Masakũ. Uhuru akilala, Uhuru akienda kulala, maombi yake ni Muthama asichaguliwe Machakos. Akiamka asubuhi, maombi yake Muthama asichaguliwe Machakos. Serikali nzima, Muthama asichaguliwe Machakos. Na mimi niliwaambia, liwe lisiwe, liwe lisiwe, wapende wasipende, hao watu watanipa madaraka ya kusimamia haki yao. Inatoa vikaratasi ya kutaka kuangamiza Ruto, maana hawataki Ruto achaguliwe. Wanampika Ruto kama kitu ingine. Karatasi zinatupwa, zinatupwa huko. Nitamtoa Nitaonyeshana huyu ni mwizi, aandamwe, wizi umalizike Kenya, maskini apate haki yake. Na kĩngĩ, mũteti wa kĩvĩla kĩĩ kya ũngavana Nzioka Waita aineena na ene nthĩ mũsyĩnĩ wa Tala nĩwathingĩla kana no nginya atongoi methĩwe na wĩnyivyo. Vaa Waita aimũtũla mũtĩ mũnini wa Mũsumbĩ William Ruto ta wĩ na mĩtũlyo kana kwonany'a ngũlũ kwĩ Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta, na no nginya ene nthĩ namo makethĩwa metho na kũmanya ũla ũtonya kwĩthukĩĩsya wasya wa mwene nthĩ. Mimi nimefanya kazi na William Samoei Arap Ruto, na nimeona na macho yangu na nimesikia na masikio yangu ile madharau amemtendea Mheshimiwa Rais Uhuru wa Kenyatta. Huyo si kiongozi wa kuamini. Mtu ambaye anashindwa kufuata mwingine hawezi kuongoza wengine. Be led by incompetent people. Tuko pamoja? Tukipatiana serikali watu ambao wako na madharau kwa elimu, nini itafanyika kwa watoto wetu? Na ukiona hii mikora wanaungana na wao, ni nini wametupangia? Kama Mutua ambaye anakula kwa Ruto mchana na anakuja hapa kuunga mkono Wavinya, ni mpango gani wamepanga? Ni njama ya kuwamaliza, na ile wamebakia wanataka kuitwaa yote. Mũtongoi TV kuma vaa Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũteti wa kĩvĩla kya kĩlio mbunge kya Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua na kyama kya UDA, Benedict Mwasya, nĩwakũlya ene nthĩ mathũime sera sya ateti ala methĩĩtwe maimevaasya nĩ kana matw'e sila ũla waĩlĩte na kũnyuva atongoi matonya kũete maendeeo. Ĩngĩ Mwasya nĩwakũlya akũni ma kula meyumĩlye kwa wingĩ wa kelĩ tũendete makũne kula na mayĩkĩĩthya mũuo. Onesmus Kyalo nũkũelesya mbeange. Ene nthĩ nĩmakũlw'a kũkwata mbau ĩseso ya ũkũni wa kula wa kelĩ kyumwa twathi na kũnyuva atongoi ala mena woni na kĩeleelo kya kũtethya isio kwa kũluta maendeeo kwa wĩanĩu. Ũu waneenwa nĩ Benedict Mwasya, na ũla ũkũkita kĩvĩla kya kĩlio mbunge kya Kĩtui ũthũĩlonĩ wa sua na kyama kya UDA, vala wakũlya ene nthĩ kũthũima ateti ala maũngamĩte myanyanĩ kĩvathũkany'o mbee wa kũtw'a sila wa kũmanyuva. Ĩvinda ya kura, ya kũkũna kura nĩyĩvikie. Twatialwa mĩthenya ĩtatũ, nĩendaa kũneena nenyu nĩmũtavye kana wa kelĩ kĩla mũndũ aume kwakya tene o akũne kura kenda ũsakũe mũtongoi. Nĩnĩsĩ nĩmũkwenda kũsenzya ũtongoi, mũkwenda kwĩtha na mũtongoi wĩ na kĩeleelo, mũtongoi ũkũi kũkĩlya syana syenyu kwĩsĩla kwa nzĩa ya kũsimanthĩa mawĩa, mũtongoi ũkũthi kũboresha kĩsomo kwĩsĩla nzĩanĩ ya kũnengana bursary ĩla yaĩle. Mwasya nĩwathingĩlĩla vata wa ateti o ũndũ ũmwe na ene nthĩ kũĩkĩĩthya mũuo ĩvindanĩ ĩĩ ya ũnyuvani, vala wamakũlya ateti ala me masembanĩ ma ivĩla kĩvathũkany'o matwaĩsye ũneenany'a na aatĩĩi moo na kũthingĩlĩla mũuo. Ũikũnwa kura sya mũuo. Ala tũũsindana namo nĩmatavya maneene na afuasi moo mamee methe na mũuo. Sawa sawa, Ngai amũtetheesye tũkomane wa kelĩ kĩtuonĩ na andũ maivoya na mayĩkwatya Ngai. Mũikũna kura syenyu nesa. Ĩngĩ Mwasya nĩwamakũlya ene nthĩ manyuve atongoi mateũsisya syama ila maũngamĩte nasyo, ĩndĩ manyuve mũtongoi ũla makwona atonya kũmatethya. O na kwĩthĩwa ũteti wa kũnyuva atongoi ala maũngamĩte na syama na wĩthĩĩtwe wĩkũnwa maleve mũno vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Andũ mayũsakũa suti, andũ mesakũa atongoi. Na nĩkwatya mũndũ ũla w'onthe wĩthĩte aĩtya kura nĩwĩyĩeleetye kwa andũ ala ũkwĩtya kura, kwa akũni ma kura, akaeleeka ũtongoi wake. Kwoou andũ mai maakũnĩe atongoi, syama sietae maendeeo. Syama tisyo sikakĩa syana sitũ college. Syama tisyo sikamanthĩa syana sitũ wĩa. Syama sikatũetee sitima. Syama sikatũsovesya lelũ sitũ. Mũtongoi nĩwe ũkakũna maũndũ asu monthe. Etha mũndũ aũngamĩte na e na manifesto nzeo, nĩ mũndũ wĩthĩĩte e wa kwĩkwatya kũũ kwitũ Kitui West. Andũ mamũsakũe nĩ kenda akaete maendeeo. Tĩlivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Masaa maendee na kũnyiva na ũsakũani mũnene kũthengeea, ateti nĩmaendee na ũkũlya ene nthĩ meyumĩlye kwa wingĩ ĩsesonĩ ya kũkũna kula kwĩ wa kelĩ na kũkũna kula kĩthitonĩ kya kũmantha ũtongoi mũseo. Vala namo amwe ma ene nthĩ kuma isionĩ sya Mwala na Yatta ila syĩ kauntinĩ ya Masakũ maendee na kũkũlya ateti kũeka kũkenga ene nthĩ na mawatho ala matakeanĩĩsya, maiteta kana kwa ĩvinda yĩasa methĩĩtwe mainewa mawatho na makaema kwĩanĩĩw'a, na nĩkyo matiĩtwe mate na maendeeo. Daniel Mwongela ena maũvoo aa kwa ũliku. Ateti na ala maendee na ũmantha ivĩla kĩvathũkany'o vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmaendee na ũkũlya ene nthĩ kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kwĩtha me ĩsesonĩ ya ũkũna kula, maelesya kana wasya woo ũkeew'ĩka ethĩwa makakũna kula. Wa oyu mĩtũkĩ nĩ Jerita Mutinda, ũla ũkũkĩte kĩvĩla kya MCA Mũmbũnĩ North, na ũla ĩngĩ wakũlya ene nthĩ na mũno mũno ma kuma Mũmbũnĩ kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kũkũna kula nĩ kenda maendee kũvikĩa kwoneka. Nĩkũlya andũ ma Kenya, na especially aa makwa ma Mũmbũnĩ North, mũikatate kũkengwa mũte ivandĩ syenyu, nũndũ kĩvandĩ kyaku wanengane nĩkyo waĩle ũtũmĩa kũkũna kula, na kyooswa kyaiwa, wathi kũkũna kula ũkethwa ũtakũnaa, nũndũ kĩvandĩ nĩyo silaha yaku, na ndũkanengane silaha yaku. Ĩngĩ ndakũlya ene nthĩ meĩsya mathangũ ala makanewa maũkũna kula kana mena mũulĩ. Ndaelesya kana ethĩwa makatũmĩa mathangũ mate na mũulĩ, kula isu ikethaa syĩ sya wanangĩko. Kula nĩwanewa ala mathangũ metawa ballot papers, ũsisye kana ĩtina mena mũulĩ wa IEBC, nũndũ wanewa ballot paper ĩte na mũulĩ wa IEBC vau ĩtina, ũketha ũtanakũna kula, na kula ĩsu ĩkatamĩwa ta kula spoiled. Kwoou make sure ũinewa mathangũ onthe me thanthatũ kuma ya president mpaka ya MCA, vĩndũany'e vaa ĩtina ũsisye kana yĩna stamp. Namo amwe ma ene nthĩ kuma Mwala, Masinga na Yatta angĩ maivũthĩĩsya siasa sya amwe ma ateti ala maendee manenganĩte mũtu na mbesa nĩ kenda kũlulutĩkya ene nthĩ na kũsakũa atongoi athũku. Thĩna na kĩu, nũndũ twendaa kwasya Masakũ ĩ nĩ nene mũno na ndĩananw'a na mũtu. Masakũ ĩnenevete ũndũ ĩnenevete, ndĩsa kwoswa, ndĩsa kũka kwoswa nĩ mũndũ na mũtu. Twĩna thĩna mũno ta akina mama nũndũ wa syana sitũ na nũndũ wa maũndũ maingĩ ala matũkonetye mĩsyĩnĩ. Syana sitũ syĩ mawĩanĩ, twĩ na masilanga, na mũno mũno ndawa, na ĩla tũkwenda kũndũ kwa kũi ũtetheka, nĩtũvikĩaa na kũthĩna mũno. Daniela Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mĩw'ongonĩ, ũiĩnĩ ya Mĩw'anĩ, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu, mũsyaĩĩsya nĩ ũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩtha wakwatĩanĩa naitũ, o ũndũ ũmwe na kũtũngĩa mũvea ala matetheesya kũmbany'a maũvoo asu, ala nĩ aandĩki maitũ, o ũndũ ũmwe na ala twĩ namo vaa ma kamera, o ũndũ ũmwe na director. Nĩmwendeea kwĩthĩwa na kwĩyoo kya kwaĩlany'a nĩ ta wa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atũvuvĩa vilingi kwa nzĩa ya meko. Ĩthĩwa na wikendi ya kwaĩla.